Dia promé di mei, dia ku ta ser konmemorá internashonalmente, Dia di Labor. Den kada pais tin luchadónan soshal, laboral, ku atraves di tempu den e diferente etapanan di lucha a afiliá den organisashonnan konosí awendia komo sindikato. Tur movementu organisá ta rekerí di un guia, di un dirigente. Esaki a kondusí na surgimentu di kabesantenan di grupo, kargadónan di un ideologia ku por a defendé derecho di e klase trahadó kontra di opreshon. E posishon aki ta rekerí di un don di lider, konosementu di leinan laboral, akuerdonan internashonal, responsabilidat, karakter, hustisia, fleksibilidat i masha hopi atributo mas pa por optené kredibilidat den e klase trahadó, pero tambe den e sektor ku kual e mester negoshá i hasi kompromiso na nòmber di su hende. Bon, ami ta yu di un pareha venezolano, mi tata i mi mama ta venezolano, nos ta diesun ruman. Mi tata bini akinan pa e traha na Shell komo un trahadó na Shell. El a traha hopi aña na Shell i nos a lanta den e bario di Suffisant, ku ta e bario kaminda e trahadónan di Shell estranhero, den e kaso ki venezolano, ta biba. Nos a haña un edukashon di mi tata i mi mama ku hopi disiplina. Anto ku nan tabata biba hopi armonioso ku otro, tabatin hopi hopi amor den kas i tabata manera repartí ku mi tata tabata esun hopi stringente pa pone òrdu, pa pone, siendo ku e mama tabata esun ku tabata karisiá nos i duna nos e amor nesesario i i tin bia mi ta mira hopi mucha ku nan ta lanta mi ta bisa ku ku danki Dios a mananse den un ambiente hopi bon protegé kua relashon di mi mama i mi tata. Semper mi tata tabata manera un filosofo riba su nivel, e tabata bisa bo wak pa bo no hasi tal kos òf kalke dia bo ta kòrda riba mi òf e ta duna un ekspreshon di Simon Bolivar ku tin bia bo ta kòrda te awe. Te awe lokual el a bisa bo. Por ta bo no a komprendé e dia, pero awor si bo ta komprendé. I lokual e tabata, el a pone hopi, hopi atenshon riba edukashon di su yunan. Semper el a bisa, bai studia, bo tin ku studia, bo mester sòru pa bo ta mihó studiá ku mi, igual pa bo yunan ta mihó ku bo, pa bo bira un hende. E di dos kos ku el a hinka den mi ta patriotismo. El a bisa, Bo sa, bo a nase na Kòrsou, bo ta yu Kòrsou, anto bo tin ku defendé bo pais. El a bai asina leu, anto esei mi no ta lubidá nunka, ku ora bin un tim di beisbòl di Venezuela, bin hunga beisbòl, nos ta bai wak, e ta bai ku mi na man pa nos wak beisbòl, e ta gusta beisbòl. E ta bisa ku e ke Pa Venezuela gana. E di, ma abo mester ke pa Kòrsou gana, pasobra abo ta yu Kòrsou. Ke men e ta bisa abo ta yu Kòrsou pasobra bo a nanse akinan, bo a kria akinan, i e ta agradesido pa e hospitalidat ku Kòrsou dun'el e semper, ma el a keda venezolano. Anto el a eksihí pa abo si ta yu Kòrsou. Ta e sentido patriótiko ku tin bia nos ta bisa venezolano ta chovinista ke ke men ta eksageradamente patriotismo pero mas sinti esei ka dje i mi ta hopi orguyoso ku el a ink'é den mi pa loke ta pa loke ta mi pais ku mi pais ta Kòrsou. Mi tata su meta tabata pa e yunan desaroyá manera semper e ta bisa mihó kuné pasobra e no haña e oportunidat di desaroyo. E tabata un trahadó simpel. Mi mama a studia jufrou di skol pero nunka a trahel. El a bini akinan i su profeshon a bira mama di diesun yu, di diesdos yu. I kaminda nos tur a lanta akinan. I nos a lanta den e bario di trahadó aki. Nos a bai skol aki na Kòrsou. Amo a bai Sint Thomas College, Nieuwind College, Saverius College na Na Suffisant, despues mi a bai Sint Thomas College na Mulu, despues mi a bai Radulphus College, einan mi a kaba skol i mi a studia pa maestro di skol. Den e tempu ei bo ta kaba i despues bo ta bai traha i bo ta sigui profeshonalisá den bo trabou di maestro di skol i mi ta kere ku einan m'a desaroyá i mi hubentut tabatin sí e tabatin un impreshon grandi riba mi pa e edukashon di mi tata, e manera ku nos mester a desaroyá nos no tabata riku. Mi mester a bende briachi pa asina paga e estudionan ku mi tata mester a paga. Anto esei a pone bo ku bo ta desaroyá, bo ta mira inhustisia, bo ta mira pobresa, bo ta mira relashon di riku i pober, bo ta mira oportunidat, bo ta mira ken ta haña oportunidat i ken no, bo ta mira diskriminashon, bo ta haña tur sorti kos. Mi ta kere esei ta tin un impakto Hopi grandi riba mi, anto despues ku mi a bira maestro di skol, ma mi mes a pidi pa bai traha den barionan marginá, Wishi, Marchena, pasobra fei hóben mi tabata un luchadó pa hustisia. I lokual e tempu ei den enseñansa tabata ku de fakto enseñansa tabata reprodusí e klasenan. Si bo ta pober bo ta keda destiná pa bo ta pober i bo yunan i yunan di bo yunan pa bo pertenesé na e klase marginal. I mi ta kere ku M'a disidí pa duna un aporte den esaki. Enton kon promé mi tabata hopi den deporte, organisashonnan deportivo, den bòntnan di deporte i despues tabatin un proseso hopi interesante na añanan sesenta kaminda yu Kòrsounan pa promé biaha ku a studia ku bùrs tabata bini na kantidat basta grandi, speshalmente den enseñansa i einan a krea De facto tres tipo di maestro di skol, e maestro di skol makamba, e maestro di skol yu Kòrsou ku a studia na Hulanda i e maestro yu Kòrsou ku studia na Kòrsou. Ami tabata esun yu Kòrsou ku studia na Kòrsou i mi tin ku bisa bo ku asta einan tabatin diskriminashon ku e diploma na Hulanda tabata mihó pagá ku e diploma di nos mes. Anto a kuminsá un lucha entre di e maestronan tambe pa enseñansa. Pasobra bo ta siña pedagogia i didáktika na bo skol komo maestro, kaminda e nan ta siña bo ku e lokual bo ta siña e mucha mester ta adaptá na e realidat kultural, e realidat sosial di e muchanan. Pero akinan nos tin ku siña nan kos ku apsolutamente no tin nada ke ber ku Kòrsou. Ke bo tin ku siña muchanan riba sneu, riba nieve, riba sneupòp, riba e kosnan ku nan konosé. Ta un verbalismo kompleto. Anto nos a kuminsá lucha pa adaptá nos enseñansa na e realidat akinan. Tambe nos a ripará ku e idioma di instrukshon hamas por ta un idioma ku no ta esun di bo, pasobra ya for di e tempu UNESCO tabata boga Pa tur hende, tur mucha ser eduká den su idioma materno. Anto pasobra ta esei ta desaroyo di mucha. Anto saliendo for di idioma materno bo por sigui. Einan a drenta e lucha sindikal i tambe despues di maestro. Drenta den sindikalismo general te nos a lanta Kámara Sindikal ku ta un konfederashon di sindikatonan i mi a desaroyá komo sindikalista pa mas o ménos 30 aña i despues for di sindikalismo nos a lanta un partido laboral i e partido mi a bira lider polítiko i aktualmente mi ta presidente i mi ta tin e honor di Fungi na diferente funshon públiko manera presidente di Staten, miembro di Staten, minister, vise minister president, miembro di Eilandsraad i awor aki mi ta presidente di partido ku ku mi ta boga masha hopi pa Formashon polítiko na nos hóbennan. Dia promé di mei no solamente ta un dia di selebrashon. Kisas hopi trahadó no ta na altura di pakiko dia promé di mei a ser designá komo Dia di Obrero òf Dia di Labor i kuantu sufrimentu e protagonistanan di e lucha aki a pasa den. Bon, nos ta rekordá e asina yamá mártirnan di Chicago. Na diesocho ochenta i seis tabatin un wèlga general na Merka i na Chicago. Kaminda nan a bringa pa e hornada di trabou di ocho ora. E tempu ei nan tabata traha un promedio di dieseis pa diesocho ora pa dia, tantu hende hòmber komo hende muhé i mucha. Anto a lucha pa rekort'é bou di e lema, Ocho ora di trabou, ocho ora pa mi drumi, ocho ora pa mi kas. Anto ta p'esei a bini e orario. A bin un wèlga general dia promé di mei diesocho ochenta i seis. Anto el a konsentrá na Chicago, kaminda despues dos dia nan tabata riba kaya i despues tres dia nan a bai loke nan ta yama Haymarket, un lugá grandi, nan a bai konsentrá i nan a bin e konfrontashon ku polis. Kaminda a mata un kantidat ku nunka ta presisamente saká e sòm kuantu a muri i despues na yüni a bini ku un huisio masha manipulativo kaminda a kondená ocho di e lidernan, den kua un pastor evangéliko. E ocho di e lidernan a kondená tres pa kastigo di prizòn, unu pa diesinku aña, dos pa bida largu i sinku a keda orká. Di e sinkunan ku a ser kondená pa keda orká, kuater a wòrdu orká pasobra esun a mata su kurpa den e sèl. Anto, despues a hasi un investigashon ku e huisio tabata tabata un problema manipulativo, a na final di e siglo nan a deklará nan no kulpabel, saka esunnan ku tabata den prizòn. Pero esunnan morto, nan a pone un monumento i rekordá nan. Anto despues, den e aña, den e siglo ei, a bini huntu e Internacional Socialista na Paris i nan a deklará, nan a proponé pa tur pais tuma promé di mei komo Dia Internashonal di Trahadó òf Dia Internashonal di Trabou. Ta p'esei ora nos ta bai konmemorá nos a pone tres anochi Pa nos duna splikashon, pasobra si no bo ta kere selebrá ta un dia liber etsetera. Anto e trahadónan ku bin ta keda sorprendé kon nos ta probechá di un lucha kaminda sinku hende ser kologá, kologá, anto komo kastigu, anto pa nos el a bira algu normal. Anto esei ta desaroyo sosial sindikal. E lucha ku bo hiba awe asina importante, e ta bira normal ku tur hende ta kere. Ku tur hende ta kere ku e kos ta asina normal ku ta ocho ora di trabou, lubidá lokual a pasa pa bo logr'é. Meskos ku awor aki hende hòmber i hende muhé den den enseñansa i den ámtenar ta gana igual, anto ta na aña nobenta ku un wèlga feros a logra esei. So promé ku esei un hende muhé kasá tabata gana 75% di lokual e hòmber ta gana. Ta nifiká esei ta e karakterístika di lucha, pero esaki a keda mantené. Anto pa pa ex pa expresa e accion di movimiento semper na hopi pais nan ta tene marchanan marchanan aki na Kòrsou tambe. Aki na Kòrsou na añanan sinkuenta despues ku sindikalismo moderno a keda establesé ku benida di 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 e sindikato di isla, sindikato di Mijnmaatschappij a pidi na 56 pa pa establesé komo dia nashonal, komo dia liber, komo dia di fiesta i a keda establesé na añanan sinkuenta i for di e tempu a kuminsá ku diferente manera di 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 konmemorá. Anto un di e maneranan ku último añanan a bin ta kuminsá ku misa na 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 misa di Santa Famia kana bai seka un di e héroenan Ke en paz descanse Feliz Chacuto tira speech ya caba pero e cos ya baha hopi falta di un preparacion falta di concientisacion y nos di Solidaridad a discuti durante di e formacion cu nos a tene henter aña ta con bo ta duna mas balor na dje anto nos a tuma e punto di salida cu ta bandera awor aki di Ailo e trabou integral un hende e trabou. E decent work ta un pa bo desaroyá bo mes komo hende. No wak e trahadó solamente den e temporada ku e ta na trabou di mitar di ocho pa mitar di sinku, ocho ora di trabou. Wak e komo un ser integral. Wak e trabou komo un un derecho pa e por desaroyá su mes komo tata, komo mama, deportista, etcetera. Anto nos a bisa ban base bèk. Bo ta ripará ku despues di benida di. Shell, mesko ku desaroyo sindikal internashonal, aki tambe a desaroyá e sektor industrial. Ta despues di benida di Shell bo ta haña ku e haf di nos a desaroyá i lógikamente a bini e e problema entre trahadó i doño di trabou. Un di e promé wèlganan mas grandi tabata na diesnuebe bintidos di e trahadónan di di haf bou di direkshon di Feliz Chacuto. Anto tur e kos di mi ta kere ta bon pa nos rekordá no solamente komo trahadó pero komo komo pais, komo kultura laboral, komo komo posishon laboral. Anto no lubidá ku tur kos ku trahadónan tin nos a haña dor di lucha. Anto ora bo lesa e bukinan di lokual e chinesnan a pasa, lokual e kolombianonan, venezolanonan, surinamnan tur a pasa na Shell, apesar di e konan bon ku ekonomia a trese, e abuso laboral ku tabatin. Anto kuantu problema ta tin pa lanta e prome sindikato ku nan ta kontra. Anto un di e kosnan ku kada bia mi ta konta den formashonnan ta keda wak ku ta tin hende di e trahadónan ora lanta un sindikato ku mester bai un referèndum, ma nan ta tur sa skibi ni lesa. Anto a pone òf un sírkulo òf un triángulo. Anto a siña nan vota pa e triángulo. Pasobra esei ta sí. E sírkulo ta nò. Pasobra bo mester a bini ku un idea ku nan no sa skibi ni lesa. Ku tabatin un kantidat ku a bin djafó, ku a bin pa traha trabou di peon den isla. Anto e historianan ei di e lucha sindikal ta pone ku e trahadó ta bisa, mira kuantu mi antepasadonan a sufri, anto nos ta biba den un situashon bon òf relativamente bon i nos ta lubidá ku tur lokual nos tin ta ku lucha i pa bo mantené ta lucha, anto esei ta e lucha sindikal. Errol Cova, despues di a lucha pa hopi aña fervientemente pa derechonan di klase trahadó, el a eksplorá e tereno polítiko i a kosechá ku éksito. E ta splika su eksperiencia den polítika i kon su prinsipio pa hustisia sosial a permití pa kambia su posishon, pero no su ideologia. No, e diferencia di ideologia no tabatin. E mesun lucha pa hustisia sosial bo ta mantené. E manera di lucha ta otro. Mi tin ku bisa ku den sindikalismo bo ta bai muchu mas direkto na e lucha. Bo bo ambiente di lucha ta muchu mas homogeneo, ta un grupo, ta un interes bo ta sali. Den politica tin bo tin cu tene cuenta hasta ken ta bandi bo. Bo no por confia practicamente ningun hende, tin hopi oportunismo y aparentemente e concepto politico ta cu como politico bo por bo por bisa cos cu no ta berdad of bo tin cu logra, anto ami no ta den e categoria ei. Mi ta kere cu hasta como politico tin cierto principio cu bo tin cu honra, anto si pa e principio bo ta perde, anto asi sea. Y no ta asina cu bo ta haci uso di tur cos, bo ta bende tur principio pa bo keda na poder of pa bo keda cu influencia of pa hende vota pa bo. E oportunismo ei ta choka kontra di mi ser mes i esei ta un di e motibunan ku si mi tin ku bisa kua ta e lucha di mas direkto mi ta kere un lucha sindikal honesto, un lucha sindikal a base di di e gremio ku bo ta representá, si mi ta kere einan bo ta desaroyá muchu mas puro. Den polítika espesialmente polítika di Kòrsou, mi ta bisa polítika di Kòrsou. Sobra muchu tiki partido polítiko ta basá riba un ideologia. Ta nifiká ku un partido polítiko ta bira manera un klup. Tin bia ku no ta funshoná mes internamente. Anto bo ta ripará ku un hende por bai di un di e klupnan, di un di e partido bai otro, di un de la mañana a la noche sin niun problema. Miéntras ku e konsepto ideológiko Ta totalmente los. Mientras cu normal mester ta cu si bo mester bay di un partido pa otro, ta a base di bo concepto ideologico. Esey no ta. Y e concepto ideologico lamentablemente aki na Corsou no ta conta of ta conta minimalmente cerca cierto partido y esey ta promove oportunismo politico. Y esey ta evita un crecimento di contenido y di profundidad di nos politica. Sindikalismo tin su base riba demokrasia. Su rason di eksistensia ta di lucha pa derecho, hustisia i igualdat. I un pais sin demokrasia difísilmente lo permití un forsa sindikal ku bos i poder real. Sin embargo, aun den demokrasia tin diferente modelo di gobernashon. Na aña 2010, Errol Cova tabata tin e siguiente opinion. Ami ta kere e base di nos demokrasia ta hopi débil i e ta preokupante. Pakiko? Na promé lugá nos sistema polítiko. Nos tin un sistema polítiko kaminda kiko ta demokrasia? Demokrasia ta ku e bos di pueblo ta tuma e desishon. Kon nos sistema ta? Nos tin un sistema, na promé lugá e sistema elektoral básikamente ta promové pa nos tin koalishon. Kiko men koalishon? Ku niun partido ta haña e e mayoria apsoluto, nan tin ku bai sinta ku otro. Ta nifiká ku ora bo presentá un programa, despues bo ta bai sinta ku otro partido, bo ta bai negoshá i lokual bo primintí bo elektorado, hamas e ta puro mas, pasobra bo ta give and take di esei. Ta nifiká ku den nos sistema bo ta vota pa un partido pa e partido bai hasi lokual e ke ku bo voto. Pasobra te ta disidí si lokual el a primintí bo e ta bon. Es mas, na di dos lugá no tin un ideologia. Ta nifiká bo ta primintí un kantidat di kos i despues bo tin negoshá ku un partido ku ta totalmente otro ideologia, pero e gana pa bo sinta den gobièrnu ta pone ku ta bin un programa ku no ta ni di esun ni di e otro. E sistema di koalishon internashonalmente lektura ta bisa ku e ta ademokratico. Pakiko? Pasobra no ta e forsanan mas grandi di un komunidat ta goberná, sino tin bia e forsa di mas débil tin muchu mas peso ku e otro forsanan. I na Aruba nos a wak dos partido grandi, na modo di papia nuebe asiento ku ku shete asiento, no por ta pa forma gobièrnu, bo mester unu. E partido ku tin esun ei ta jus saka tur lokual e ke, e ta asta chantageá e partidonan grandi. Anto nos ta kere, ami partikularmente ta kere, ku e sistema di koalishon no ta promové demokrasia, mi ta kere muchu mas e sistema presidensial den e sentido ku esun ku haña e mayoria ta nan ta haña e mandato pa nan bai kumpli ku e programa ku nan a presentá na e elektorado. Anto kon bo ta logra esei? Por ta si un partido no logra esei den e promé buèlta, den e di dos buèlta e ta haña 50% mas mas un porsentahe, anto nan ta haña e mandato di pueblo pa bai goberná. E ora bo sa ku loke bo vota p'e, ta esei bo ta hasiel. Tin otro sistema kinan ku e partido ta bin ku un lista. Anto e secuencia di lista manera nos a wak den e ultimo eleccion, partidonan ta bay sinta mira ken ta bay. No, bo presenta un secuencia ta nifica cu ta numero un, dos, tres, cuatro, etcetera. Cu excepcion cu nos ley ta bisa cu si un hende haña voto preferencial cu ta nifica mitar di e cantidad di voto cu ta exigi pa un asiento, e ta bay prome cu e otronan. E otro aspekto ku mi ta kere ku ta mina nos demokrasia ta ku e e e sistema di kampaña e partidonan ta dependé kasi totalmente di aporte finansiero di e sektor di empresario. Anto ningun sektor di empresario no ta San Nicolas ni famia di San Nicolas. Ta interes Politica y gobernacion y relacion di estadonan ta interes. Ta nifica ta depende cuanto cen bo ta haña cu bo por core un campaña pasobra campaña ta cen, anto ta depende cua interes esey. Ta nifica cu e influencia di e sector capital ta demasiado y no tin proporcionalmente un contrabalance den politica. Y den politica democratico balance ta mas importante. No por ta asina cu de facto esnan cu ta pafo di politica, tras di cortina y cu ta esnan cu ta financia de facto ta nan tin e poder pasobra ta nan interes tin prioridad riba e cantidad grandi cu no tin e capital. Ta nifica cu Ami ta preokupá pasobra ora pa ora e, laga nos bisa, e E falta di desaroyo demokratiko ta krese mas. Antes a lo menos partidonan tabatin kursonan polítiko, kursonan ideológiko, awor aki no. Tur partido ta mas o menos gris, ta un masa gris solamente ta kambia nòmber, ta kambia anterior i bo ta haña ku bo no ta haña un generashon di relevo. E hóben ku ta drenta polítika aki pasobra e tin un ambishon personal, e ta kere ku mesora e ke bira minister òf diputado pasobra tin kos e tin di haña ei. I no tin e proseso di kresementu interno, di maduramentu ideológiko i di maduramentu polítiko pa bo drenta polítika. Ta nifiká, mi ta yama esei ku nos tin un selekshon negativo. Na hulandes nan ta bisa un negatieve selectie. Ken ta bai politica? Esun ku òf esun ku ta un kos el a bai buska òf esun ku kaminda e ta e no ta masha kontento òf esun ku bisa ban purba ku politica. Masha poko ta esun ku a base di su ambishon politico. Esunnan ku a studia no ta hasié pasobra e kredibilidat polítiko òf e kredibilidat di polítiko i di partido polítiko i di polítika en general ta hopi abou. Tin un divorsio entre e interes di e pueblo i lokual e polítikonan ta hasi. Esei ta internashonal pero aki bo ta mira e ta hopi mas mas fuerte. Na un pais ku polítika ta desaroyá Di antemano a base ideológiko bo bisa tal tópiko, tal partido ta bai tuma tal posishon pasobra ta un posishon sosialista, tal posi e ta bai tuma pasobra ta un posishon liberal. Akinan nunka bo sa, ta dependé ta ken, ta ki ora, ta ken su interes ta den wega, ke men ta un oportunismo kompleto tin, anto no tin un direkshon polítiko. Un bia nan ta kinan, un bia nan ta einan i esei ta pone ku nos ta hopi sensibel pa influensha di Hulanda. Anto e dignidat di un pueblo ta ku si bo ta desaroyá i kere i ta konvensí ku demokrasia ta nifiká ku e pueblo ei ta disidí destino i direkshon di desaroyo di e pueblo i no ku influenshanan di afó òf no Totalmente determiná djafó, sea e ta Hulanda, Merka, Venezuela òf kiko ta. Anto e falta di un identidat, e falta di e e amor patriótiko aki, mi ta kere ta un di e problemanan serio ku tin, ku ami ta kulpa no solamente polítika, ma speshalmente nos enseñansa, ku nos no a logra di krea atraves di nos enseñansa e yu Kòrsou. E antiyano, ma bis'é manera bo ke, ku un sentimiento patriótiko ku na kasi tur pais di mundu, un merikano ta un merikano, e ta sinti su mes merikano. E salvadoreño ku bai Merka e ta haña, e ta na su skolnan merikano, e ta bira merikano. Un venezolano ta haña un enseñansa i e ta haña un patriotismo venezolano, un peruano, kunda ku ta. Nos ta keda un dualismo. patriótiko. Anto esei mi ta kere ta e e peor konsekuensia ku nos a sinti di kolonialismo i di esklabitut ku nos a pasa akinan. I esei ta algu ku bo ta sintiel no solamente den polítika, den henter e e e bida di e komunidat di Kòrsou, anto esei ta pone ku poko poko pero sigur ta komo si fuera ku ku e e pais aki ta ser dividí di esnan den esnan ku tin i esnan ku no tin, pues esunnan ku tin ta pensa pa esnan ku no tin i esnan ku tin poko poko ta bai rebeliá. Sosiológikamente mi ta kere ku poko poko tin un ta bin un lantamentu pasobra hende pa naturalesa No ta aseptá p'e ser dominá pa eternidat. Nos a mira historia i mi ta kere ku esaki, pero nos ta mi ta kere ku den polítika nos mester ta konsiente ku nos mester bini ku kambio den nos komunidat pa asina nos kere den nos mes i miéntras ku bo no ta kere den nos mes ta ken ta kere den abo si abo mes no ta kere den bo. Bo ta mira akinan kalke stranhero ta bini di kualke pais. Ku si ta kere den su mes ta bini, anto e ta respetá e pueblo ki e ta bira un yu Kòrsou, e ta bira mas patriótiko ku esunnan djaki mes. Anto ora e haña trabou nos ta sinti nos mes malu, nos ta birando stranhero den nos propio pais. Nasementu di aktividat ekonómiko na Kòrsou a kuminsá for di siglo diesshete ku establesementu di algun plantashi i eksplotashon di mineria. Sigui pa e periodo di sklabitut i despues ora hudiunan a kuminsá edifiká un ekonomia riba base industrial i komersial, nabegashon a bira un pilá importante pa desaroyo ekonómiko, pero semper ku invershon strañero i konsekuentemente benefisio pa e invershonista. Ku tempu, nos ekonomia a keda mará na kompanianan strañero. Errol Cuva tin un filosofia ku ta argumentá e motibunan. Mundialmente tabatin diferente prosesonan inhumano. E pais aki, e pueblo aki a pasa dos proseso denigrante ku ta e proseso di esklabitut i e proseso di kolonisashon. Tur dos tin konsekuensia probá sikológikamente riba un pueblo. Anto ami ta konsiderá ku e pueblo ke a keda te ainda ku un un kompleho ambivalente, un kompleho di inferioridat pa loke ta Hulanda, esei ta konsekuensia di e kolonialismo hopi sabí di Hulanda ku a a hasi esei i un influensha i un kompleho di superioridat pa loke ta nos region. Nos asina un hulandes bisa bo un kos, asina ta, anto bo ta kere ku pa motibu ku nos ta tin un enseñansa hulandes, nos ta mihó ku tur hende den Karibe, Amerika Latina, ta un sèt di indionan ku no por para banda di nos. Anto e kos di nos ta biba riba dje. Ta un dualismo, un falta di konfiansa den bo propio identidat ku bo ta un yu di Kòrsou akinan ku tin su historia pero ku abo tin ku bai desaroyá komo miembro di e region aki ku ta Karibe i Amerika Latina. Anto e falta di seguridat ei ta ser fortalesé ora ku Hulanda ta yuda bo ku un tiki sèn. Pa mantené bo na bida. Ta komo si fuera ku bo ta hogando, anto nan ta tene bo ku e awa te akinan, nèt pa bo no hoga, pero tampoko ku bo ta bai siña landa. Na lugar di nan siña bo landa, pa bo keda trankil ta landa bai bini. I no ta kombiní Hulanda, e pais aki landa pa su mes, pasobra e interes hulandes akinan Pa su pa su estrategia latinoamericano ta hopi importante. Anto nos, anto mi tin cu bisa si bo compara nos antepasadonan den e tempo di tempo comercial di Corsou, mi tin cu bisa cu nan a haci uso di nos posicion geografico estrategico mucho mas bon Ku nos ta hasiendo. Nos ta kere ku nos no ta konta. Mientras tanto ku si bo sa algu di geopolitika, e posishon di Kòrsou, e desaroyo di Kòrsou, e historia di Kòrsou, nos mester por saka muchu mas ku esaki. Nos e mester di Hulanda pa hasi, al kontrario, Hulanda ta stroba nos pa nos desaroyá den nos geopolitika. Anto Anto nos ta haña miedu di tur kos ku no ta Hulanda. Si bo mira nos relashon, bo lesa buki, e bukinan di nos relashonnan komersial ku Venezuela, ku Argentina, ku Brasil, anto ku Colombia, e posibilidatnan, bo tin miedu pa nan no bai dominá bo, ma bo no tin miedu pa Hulanda dominá bo. I esei tin bia ta inkomprendibel. Anto Hulanda mes ta pasa ku su avionnan bai Caracas traha tur sorto di negoshi ku Venezuela sea ta Chavez òf kalke gobièrnu. Ta konosí ku Hulanda a hasi negoshi ku Amerika Latina den tempu di diktadura, den tempu di demokrasia, den tempu di matamentu, den tempu di guera no ta importá nan. Hulanda ta un pais ku ta negoshi ta hasi. Den Segunda Guera Mundial, empresanan di gobièrnu hulandes a hasi negoshi ku e alemannan ku tabata mata makambernan. Ke men, anto nos mester ta konsiente di esei. Pues, si bo puntra mi, mi ta bisa, no, nos mester hasi mihó uso di nos kapasidatnan. Anto nos tin e kapasidatnan. Hopi bia nos inteligensia. Nos inteligensia ta hinká den empresanan òf den e consultantnan. Consultantnan na Kòrsou pa ochenta òf mas por siento ta dependé di trabou di gobièrnu, di polítika. Ta nifiká ku einan nan tin nan opinion, pero ora nos ta dal un beter kòmbersá ku otro den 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 kalke oportunidat ku nos topa otro den happy hour etcetera, nan nan sa tur kos. Ora nan a trapa gobièrnu, nan ta yuda gobièrnu den lokual gobièrnu òf nan a stipulá den un situashon ku no ta un situashon pa emansipá e pueblo aki. I nos ta pagando e preis aki. Ora ku nos mira e desaroyo di struktura estatal, ta un di e poko paisnan na mundu ku tin un proseso di rekolonisashon, di retroseso, di baimentu atras den bo desaroyo. Anto awor aki, kasualmente gobièrnu hulandes a kai, awor nos ta yora. Gobièrnu hulandes a kai tin konsekuensia pa nos. Ma ta nos gobièrnu a duna nan e no yabi pa nos desaroyo. Anto si bo a duna Hulanda e yabi di bo, anto Hulanda sakudí bo yabi tambe ta sakudí. Ta konsekuensia di e manera ku bo a entregá bo alma. Anto na hulandes nan ta bisa, Je hebt de lusten en ook de lasten. Anto e lastennan ta ora Hulanda tin problema, ora Hulanda tin diskriminashon, ora Hulanda pasa leinan ku no ta pasa akinan, nos tin ku gulié. Anto e pueblo aki mester siña ku nos ta 10.000 kilometer for di Hulanda, nos tin nos propio desaroyo i nos tin nos mes ku tur pais na mundu nos mester pasa e proseso di emansipashon ku ta bin yega na un momento ku nos ta bira soberano i pa nos mes disidí kompletamente i nos por e e persepshon ku a hinka den e pueblo ku nos ta kome i bebe di Hulanda ta un mentira pasobra e lokual Hulanda ta duna na yudansa ta un a 2% di e totalidat ku nos mes ta produsí. Ta nifiká ku si bo kita e un òf 2%, sobrá ta nos ta produsí. E e e kos ridíkulo ku nos ta hasi ta ku Hulanda ta duna bo 1%, anto ku e 1% bo ta duna e poder pa kontrolá e 99 otro por siento ku ta bo mes ta produsí. Imaginá bo ku aktualmente bo presupuesto tantu di Antias komo di Kòrsou mester ser kontrolá dor di funshonarionan hulandes promé ku ser aprobá. Ta nifiká ku nan tin mas poder ku e esnan ku nos a skohe demokrátikamente. Anto e kos ei en por keda mantené nunka asina pasobra ta kontra di prinsipio demokrátiko di kalke pais na mundu. 30 di mei 1969 a keda registrá den nos historia komo un kapítulo lamentabel dor di desaroyonan konosí, pero alabes uno di triunfo, pasobra di un forma inolvidabel, segun Cova, a keda ekspresá klaramente ku un hamber di hustisia sosial i igualdat tabata biba den kurason di pueblo di Kòrsou. Por lokual a sosede na 30 di mei ku tabatin un problema laboral kaminda na un kompania den Shell no tabata paga e trahadónan igual, equal pay for equal work, anto el a eskalá. Pero e situashon sosial den nos komunidat kaminda tabatin un desempleo grandi, kaminda e gobièrnu no tabata bini ku e leinan sosial nesesario, kaminda tabatin eksplotashon di trahadó, kaminda e yu di Kòrsou no tabata haña oportunidat, kaminda nos enseñansa no tabata duna, no tabata aksesibel pa tur hende, esei e kombinashon di faktor a pone i ku a eksplotá un un e dia e trahadónan bai den Punda, nan a kima, nan a kima kos na otro banda di Punda. Esei ta e lokual a sosodé. E aspekto sosiológiko a ser deskribí den e rapòrtnan ku no ta solamente un problema laboral, pero tabata un problema ku tabata brui den nos komunidat, un malestar, un malestar sosial i esei a buska un kaminda el a haña un buraku den un problema laboral i el a eksplotá. Anto, naturalmente si bo kompará e puntonan di e tempu i e puntonan aktual, ta meskos nos ta. Solamente ku den tempu moderno e no ta manera sinkuenta aña pasá ku bo ta haña un buraku eksplotá. Tin hopi mas manera pa bo dirigí sierto kosnan. Anto ami ta kere ku ainda nos tin e ingredientenan di un malestar sosial profundo den e komunidat aki pa loke ta e aspekto di trabou, repartishon di entrada, salubridat. Enseñansa i hendenan si trabou i kada bia bo tin ku haña bèrgwensa ku nos hendenan ku ta adulto mayor penshonado e manera ku nan tin ku biba despues ku nan a produsí trinta kuarenta aña ta un manera ku nos nos mester tin bèrgwensa di dje pasobra un pais ku ta digno di su mes un pais ku ta Kulto mester sòru en todo kaso pa su penshonadonan, pa su hendenan desabilitá i su hendenan pa ku pa un òf otro motibu no por drenta den e proseso laboral pa nan mes por sòru pa nan. I esei lamentablemente mi tin ku bisa ku nos Ta leu for di yega kaminda un pais desente mester ta. Ku e susesonan di 30 di mei, pueblo di Kòrsou a manifestá su determinashon di biba den libertat, ku igualdat i hustisia sosial i a kuminsá un proseso di transformashon sosial i polítiko ku aunke no tabata un kambio radikal, poko poko nos pais a ser ahustá A base di lucha i deliberashonnan na e struktura den kual nos ta biba awendia, nos por papia di Kòrsou promé i despues di 30 di mei? Sin lugar a duda, pasobra 30 di mei tabata un kulminashon, manera mi a bisa awor, i ora ku nos ora ku nos hóbennan Na Bosch tabata bin bek studia for di Hulanda pasobra a kuminsá akinan ku un proseso di manda nos hóben na Hulanda na mas o ménos 54, 55 i ya pa aña 59, 60, 61 tabata bin tur aña un kantidat di hóben studia ku a haña un edukashon europeo ku tabata wak desaroyonan europeo i semper Amerika Latina i tur otro pais a bai Ora ta procesonan sociologico democratico tras di locual a sucede na Europa. E liberacion, Simon Bolivar a wak e Revolucion Frances pa mira con nos ta libera e pueblo aki. Anto eynan a pone accento riba e desaroyo di nos pais caminda e Hulandes Europeo tabata domina, anto e chens pa e yu Corsou desaroya tabata minimal. Esei a provoká i komandá pa algun kapitalista aki ku tabatin e interes liberal. Esei a provoká, anto bo tabata tende, dikon nos hendenan por bira gobernadó? Dikon nos henden por bira gezaghebber? Dikon nos hendenan por bira komisario di polis? Pasobra e tempu meneer di skol ta makamba, polis ta makamba, gezaghebber ta makamba, gobernador ta makamba, pastor ta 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 ke men tur konseho, sea konseho riba Dios, konseho riba diabel, konseho riba sèn, se ka makamba bo ta bai. Despues di 30 di mei a mira ku e manera ku a trata trahadónan, ku a eksplotá trahadónan, mi tin ku bisa ku ku e e punto Ku kua e kos a eksplotá tabata un problema laboral, pero ta henter e background a bini, a bin dilanti i despues di esei bo ta haña un forma di emansipashon ku a pone nos haña gobernadó di Kòrsou, gezaghebber i e proseso di antilianisashon den enseñansa, pasobra diama drenta enseñansa na añanan 60 ta puro makamba. Na enseñansa básiko, pero na enseñansa avansá esei ta, mi ta papiando di ochenta i 90%. I despues a kuminsá e proseso di antilianisashon. Esta pone e yu kòrsou, e tambe por ta direktor di skol, e tambe por ta kabes di skol, e tambe por dirigí un sektor den enseñansa. Dikon no? Anto esei tabata un di e logronan. Apesar ku bo por ta eens kiko a pasa, un di e logronan di e desaroyo. Pero si un desaroyo, un logro, no ser fortifiká i sigui desaroyá, bo por kai bèk. I nos ta mira ku eigentlik nos a kai bèk, por ta ku otro protagonista, pero ku e mesun problema ku un ta dominá ku nos no a sali For di e sírkulo di dominashon ei. Anto e ta algu, p'esei awor aki nan ta bisa tin rasismo, e no ta rasismo, ta kasualmente mes ku 30 di mei e liña di esnan ku tin di esnan no tin kasualmente e ta un liña tambe di koló. Mo di hasi no ta asina ta. Anto a kambia di sierto kos i e desaroyo a keda desigual awor aki. Si bo mira E entrada per capita na Kòrsou, nos ta un pais riku. Nos entrada per capita ta sinku bia mas tantu ku e promedio di Karibe. Nos ta kasi 20.000 dòler pa kabes. Kiko e problema ta? E repartishon. I si bo mira, si bo kompará por ehèmpel, kompará ku Hulanda, si bo kue e 20% di hende ku ta gana mas entrada aki na Kòrsou, kompar'é ku e entrada mas abou na Hulanda, e 20% ta gana mas o ménos shete a ocho bia mas tantu ku esun ta graba. Aki nan ta 19 bia mas tantu. Ke no ta kuestion ku no tin sèn, ku no tin produkshon, ta kuestion ku e ta mal repartí. Kaminda un grupito ta tin e probecho di un gran kantidat i e grupito grandi tin ku a keda kontentu ku un parti mas chikitu di e bolo. E repartishon di e bolo ekonómiko ei t'ei e problema ta. Anto esei tin su konsekuensia pa partisipashon den enseñansa, pa partisipashon den desaroyo di deporte, pa partisipashon den desaroyo rekreativo, den tur sorto di partisipashon i pa kolmo manera bo a bisa na kuminsamentu pa desaroyo polítiko tambe pasobra de fakto pasobra no tin un lei ku ta regulá kon ta finansiá un kampaña akinan ta dependé esun ku ta mas obediente na esun ku tin mas plaka tin mas chèns di kore un kampaña anto nos kampaña ta un fenómeno ku ta partimentu di kos ta un karnaval kompleto anto Aktualmente ta vianan di medionan di komunikashon ku segun mi ku per kapita nos ta un di e paisnan ku tin mas medionan di komunikashon na mundu. Anto tur mester haña nan boká i tur ta traha nan programa, anto mayoria di e sèn ta bai pa e kos ei. Al final esun ku a duna sèn ora elekshon pasa di awor bo ta sinta ei kòrda bo tin ku regla tal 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 kos. No tin nada keber ku interes di e pueblo aki. Ta p'esei mi ta bisa ku nos demokrasia no ta funshonando manera realmente e konsepto demokrátiko ta preskribí. Un dje enemigunan di mas grandi di un sosiedat ta korupshon. E ta bira mas peligroso ainda ora e ta hasi su entrada den un sistema i bira parti di dje. E kos ku mi ta kere nos tur sa di dje. Nos tur, mi ta kòrda na aña 1972, ora bo ta grandi bo tin e e privilegio di kòrda sierto kos, a bini un eksperto israelí riba korupshon, mi ta lider sindikal. Anto e tabata hasi investigashon riba korupshon en Amerika Latina i kompar'é ku Europa. Anto mi a puntr'é, bo ta haña ku nos korupshon ta problemátiko? Mi ta papiando na añanan setenta. E di ku mi tende Mister Cova, korupshon tin tur kaminda. Korupshon ta bira peligroso when it becomes part of the system. Anto mi ta bis'é, ta ki ora el a bira part of the system? E di ta bira part of the system hasta ku hasta den e regionnan mas abou, pa nan hasi un trabou nan ta pidi bo sèn. Pasobra nan ta mira lokual ta pasa i tur hende ta hasié. Pakiko e no? Pa un pèrmit, pa un kiko ta ku e tin ku hasié, e ta pidi bo polis. Mi ta bisando, mi ta bisa e ta papia lokual ta pasa den Amerika Latina. Anto nos tabata orguyoso ku asina leu nos a yega. Pero awor aki ora bo mira lokual ta pasando ami ta kere si bo definí korupshon ku ta violá lei, Anto for di violá lei bo ta haña probecho òf benefisio personal, mi ta kere ku korupshon ta birando parti di e sistema, anto esei ta un peliger masha grandi. Ta hendenan ku bo no ta kere ku ta hasiel, anto hende ku ora bo papia ku nan, nan ta bisa bo ku nan ta kontra di e kos, no mester sigui lei estriktamente. Pasobra ora bo bai serka nan pa laga un hende pasa pasobra nos mester yena ta, no, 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 segun regla. Anto despues ta resulta ku ta nèt hendenan ei ta metí den kosnan ku bo ta bisa aparentemente ku no ta bon. Anto ora bo tende polítikonan papia di nan ku nan mes, pasobra tin bia bo ta bisa polítikonan, en ta nos ta papia di nan, nan mes ta bisa kiko ta sosodé, bo ta bisa ta komportá. Legado di Errol Cova. Sea ku nos gust'é òf no, ta presente komo un manera pa kòrda riba importansia di solidaridat i perseveransha den e lucha pa derechinan laboral, hustisia sosial i dignidat di ser humano. Momentonan memorabel pa loke ta trabou mi lucha sindikal ta ora nos a logra igualdat di hende muhé akinan den enseñansa. Tabata un lucha hopi pisá kaminda segun leinan un yufrou di skol ora e ta kasá E ta gana 25% ménos ku hende hòmber su kolega. Tambe hende muhé ora e kasa nan mester a wòrdu ontslagen. E no ta tin nada manera zwangerschapverlof etcetera, nada. E lucha ei pa mi tabata un lucha di prinsipio i e logro ei a satisfasé mi masha hopi mes. Anto e ta un momento memorabel pa loke ta mi trabou. Pa loke ta mi bida personal, momentonan memorabel ta nansementu di kada un di mi yunan, ku ami ta konsiderá semper un milager di naturalesa. Kon e yu ta nase, awor ki mi tin shete yu, tur ta grandi, anto ora mi mira nan grandi, ainda mi ta kòrda kada un di nan kon ora nan a nase mi por a karga nan. Ta un desaroyo fantástiko di di naturalesa ku semper Mi ta keda kòrda riba esei. I naturalmente momentonan tristu di di morto di mi mama, mi tata, mi rumannan, esei ta momentonan ku bo no ta lubidá. Errol Cova su bida ta un testimonio ku riba kaminda di nos eksistensia nos ta topa ku opstákulo unda kurashi i determinashon por kambia rumbo di historia. Demokrasia ta fundamental pa desaroyo di un pais. Aunke tin bia den tur kos ku a bira moderno e e konsepto demokratiko ta desviá hopi bia, anto tin bia bo ta puntra bo mes si e paisnan demokratiko realmente ta pueblo ta disidí òf ta un grupito ta disidí pa e pueblo en general. Anto esei mi ta lag'é pa esun ku ta wak e televishon i skucha mi, realmente e demokrasia formal na mundu Ta e demokrasia ku e konsepto ta bisa demos, pueblo ta disidí? Mi sa. Pens'é.